ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng F&S Beauty Salon, owned and managed by Shireen O. Sanchez. Ngunyan, bukas na makukuha sa kanto sana kan East Chapel kan San Nicolas, Iriga City. F&S Beauty Salon. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. UIZ. Oras po nyato sa ngunyan, 35 minutos. Makalihis an alas 4 nin pagkahapon. Yoronda Newswatch Afternoon Edition. Diyos maray na hapon po sa Indogabus. Aldaw kita ngunyanin Biyernes pizza 7 kan bulan nin Enero taon 2022. Makakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang studio si Engineer Abilindon Toralio an Chief Technician, si Aldrin Orlanda an satuyang Information Officer, si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina, yaon man si Sprite, si Joanner de Villa, siring man si Jimmy Guanzon, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatod kan mga bareta sa Radyo Runda Newswatch Afternoon Edition. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. Lalaking nahulog sa bubon, nagsapar nin tama, asin na nairido digdi sa syudad kan Iriga. Babaying nagpapanggap na PIDEA agent, arestado sa drug by bust operation, tulong iba pang kaibahan kaini, nadakop man. Sarong tulak kan pinagbabawal na bulong na marijuana, arestado. Mga barangay health workers o BHW, asin man mga barangay nutrition scholar, BNS, hali sa 17 barangay, duman sa Banwan kan Pamplona, Camarines Sur, nagresibi nin cash incentives hali sa LGU. Sarong ama, kaibaan sa iya mana aki, naghagad nin tabang sa hipatura kan PNP, duman sa daraga, matapos na pababaon sa piglulunadan na bus. Abuton sa 2 toneladang yellow pin asin tambakol na sira, nadakop kan mga parasira sa banwaan kan Tiwi, Albay. Sarong concerned citizen ang nagpaabot nin pagpatanid sa nahulog na trike service vehicle. Duman sa halangkaw na porsyon na parte kan na Sitio Bless, Barangay San Antonio, duman sa Santa Magdalena, Sorsogon. Nagkakapirang residente duman sa Banwaan kan Bagamanok, Catanduanes, pigrereklamo an ayudang naresibi na may tatak na DSWD nin huli sa pinag-aamag na an bagas. Headlines man kita kan Bareta sa lado nasyonal. Registration kan pre
swab test sa Quezon City, sarado mo na. Bongbong Marcos na expose sa duwang COVID-19 cases, naka-isolate sigon sa spokesperson. Lacson nagpositibo sa COVID-19 and test and 2022 official campaign period. Yan po, nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa Radyo Runda Newswatch Afternoon Edition. Ngunyan sa detalyes na kita kan mga bareta sa lado lokal, sarong 60 anyos na lalaki nairido matapos man mahulog sa bubon duman sa Barangay San Isidro, digdi sa syudad kan Iriga, kasuod mang Huwebes nin pagkaaga. Nagkukuasa na subuot ang biktima nin gugulayon kota na ng mga dahon kan lubi-lubi sa bakanting lote duman sa Zona 4 kan ini an bigla na sanang mahulog sa bubon na pigkakarkulo na may rarom na 12 metro. Tulos man na nakapagresponde ang mga tauhan kan Iriga City Disaster Risk Reduction and Management Office sa lugar. Asin na kuha ang biktima pagkalihis nin saro may kabangang oras sa tabang naman kan mga residente. Sigon ki Iriga CDRRMO Head Mariser Almelor, pigtawanan ninda nin first aid ang biktima nin huli sa pinagsapo kay ning walang tama sa may tuhod o na-dislocate asin man sa likodan kay ni na hasta sa kunyan pigmamati pa ang labi-labing kukulog. Nagpapaumay na sa sarong pribadong hospital digdi sa syudad kan Iriga ang biktima, mientras na pinagaadalan pa man kan kinanunungdan ang lakdang tanganing daina maotrupa ang insidente. Mientras tanto, nagin na maulyas alagad napasakamot man kan pinagsarong puwersa kan Philippine Drug Enforcement Agency sa Camarines Sur an asin man kan PNP. An saro man na 35 anyos na babae matapos na magpositibo sa pinagkondusir na buy-bust operation sa pig-aarkilahan kaining harong sa Barangay San Roque, Banuan kan Calabanga, Camarines Sur. Maalas 9 kasubanggi Enero 6. Sarong plastic na may laog nin pinagdududahan na shabu na nagkakantidad 340,000 de pesos an na-recover sa iyang buy-bust item. May na-recover man na 4 pang sachet na may laog nin pinagdududahan shabu na nagkakantidad man 13,000 de pesos asin man mga drug paraphernalia. Sigun ki PDEA Camarines Sur Provincial Officer Mark Anthony Biray, ka nakaaging taon paninda pigmamanmanan ang suspect na kaiba sa listahan kan Provincial Target List drug personalities ninda sa probinsya. Nagsagin-sagin o nagpapabisto man subuot na PDEA agent ang suspect para sa illegal na transaksyon. Kaiba sa pinag-arestar ang tulupang kaibahan kan suspect na subuot kasabuat man kay ni sa pagpapabakal kan illegal na droga. Nasa kustodiya ng unyan kan Calabanga Municipal Police Station ang mga suspect na maaatubang sa kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta. Pasado alas 9 manin kasubanggi kan Enero 6, taon 2022, duman sa Zona 2 P. Santos Street, Barangay Santa Cruz, sa syudad kan Naga.
kung sain an operatiba kan hipatura 1 sa pamamayo ni Police Major Alan Q. Lopez, Station Commander, kaibaan personahis kan CDEU, Naga City Police Office asin man kan Intel CMFC sa irarom kan supervision ni Police Colonel Marlon M. Catan and City Director, asin man may koordinasyon sa PDEA Regional Office 5, nagsagibo nin operasyon kontra sa illegal na droga na nagresulta sa pagkakadakop kan saro man na lalaki na nagpapabakal kan pinagpapangalad na bulong o dahon kan marijuana, kung saan pinagpabakalan niya ang sarong pulis ang nagpanggap na mabakal nin marijuana. Kaibaman ang confidential asset sa kantidad na sa 1,000, asin man ipinaaram sa iya ang rason kan sa iya man na pagkakarestar, asin ang sa iyang diretsong pantawo. Siya pinagdara sa Naga City Hospital para man sa medical na eksaminasyon, mantang temporaryo menteng nakakulong sa Hipatura 1 Custodian Facility, mientras na pinagigibo ang magkakanigong kaso na isasangat sa saiya sa korte. Mientras tanto, ang mga barangay health workers, asin man mga barangay nutrition scholar, hali man sa 17 barangay sa Banuan kan Pamplona, Camarines Sur, nagresibi nin cash incentives hali man sa lokal na gobyerno. Sigon ki Alkalde Boy Franco ang programang ini, saro man na paagi tanganing i-recognize asin man pasalamatan ang sinambitan ng BHW asin man mga BNS sa saindang bilog na pusong sakripisyo orog na sa pag-abot sa pagbabakuna asin pagtabang sa kampanya na malabanan ang padagos na naglalakop na virus. Dugang pa kan alkalde day subuot madali o basta-basta ang mga trabaho kayni sa saindaman na mga barangay. Orog na kan nakaaging dakul pang naka-quarantine sa saindaman na lugar asin hasta sa ngunyan naliwat na naman na naglalangkaw ang bilang kan mga tinatamaan kan COVID-19, asin isabay pa ang sa indapang ibang trabaho na pangsalud. Kung kaya man subuot sinda, dapat na pagpasalamatan asin man saluduhan. Mientras tanto, mientras man na nagpapatrolya ang miyembro kan PNP, sais na sinda Patrolman Gilbert o Glinbert J. De La Rama asin Patrolman ni Casio S. Vicente Jr. Sinda ang nakadangog ni nagkukurahaw asin nagmumuda na lalaki sa daiman karayuan na harong duman sa San Rafael, Cararayan sa syudad Ganaga, natulos maninda ining pigranihan. Pag-abot sa sinambitan ng lugar na pag-araman ninda, nasaro ining lalaki na may kakulangan sa pag-iisip asin nagwawala. Bilang autoridad na may magayon na pag-uugali, maka-Diyos, makabayan, makatao, asin man makakalikasan, pigpakalma asin pigkaulay ninda, nintultol pinagtaonan nin pagkakan ang sinambitan ng lalaki na may kakulangan sa pag-iisip. Naaraman man kan PNP na minsan pigsusumpong talaga subuot ini, asin pag-uroatyan, nagkakalmaman. Kung kaya pinagsabihan, urog na ang miyembro kan pamilya, na mas urog nindang intsendihon, ini asin na dai, pag-iwalon. Bilang dugang natabang, pigtawanan man ni Patrolman ni Casio S. Vicente Jr., an ina kan lalaki nin sadit man sa ng kantidad kan o pinansyal para man magbakal nin bagas, para sa panbalyo kana na itapon na bagas sa harong. Patunay sila na andaman na magtabang ang PNP sa abot kan sa indaman na makakaya, asin kun anong igwa sinda sa oras nin kagipitan.
sa pagpapadagos paman kita kan sa tuyang mga barata. Alas 9 kaso banggi na pizza 6 kan Enero taon 2022 nagdulok si Marvin M. Lafas sa ipatura kan PNP duman sa daraga kaibaan sa iyang tugang na lalaki asin aki na babayi na parehas paman minor de edad matapos na daisubot sinda pababaon kanbas sa indaman na pinaglulunadan pasiringon sa Pilar Fort, Sorsogon. Base sa mga dokumentong ipinahiling ni Marvin, siya 32 anyos may agom, residente kan Mubo, Masbate. Sigun sa iyang istorya, nagpasiring siya duman sa Manila, kaibaan sa iyang aki na babayi para man sundoon ang tugang na minor de edad. Nagsakay sindanin bus pasiringon sa Pilar Sorsogon, alagad dai nagdagos sa Pilar ang bus na sa indang piglunadan, imbes ibinaba sinda sa Banuan Kandaraga. Kulang na andaran nindang kwarta na pamasahe kung kaya nagdesisyon siyang maghagad nin tabang sa pulis. Sigon pa sa iya, kinakaipuhan niyang makapuli nin hulita sa presenteng nangangaki an sa iyang agum. Tulos man nagtaon nin tabang sinda Police Executive Master Sergeant Maria Veronica Rosana, Police Corporal Creselda Midalyada, asinman Police Corporal Melros Ansano. Sa tabang naman ni Police Lieutenant Colonel Rodelon A. Bitita, OIC, pigtawanan ninda nin pinansyal na suporta si Marvin asin arkila nin tricycle pasiringon sa Pilar Fort, Sorsogon. Konsain sinda lunad papuli kan Mubo, Masbate. Mantang labi-labi ang pagpasalamat ni Marvin sigon pa sa iya dahil siya nasala na magrani sa pulis daraga. Nin hulita nababasa niya subuot sa social media ang kabuutan kan PNP asinman pagtabang sa kapwa. Kana nakaaging pagkaaga sana si Marvin. Ungonyan pa sa ng pagkaaga, si Marvin liwat na nagpasalamat, asin pinagpaaram na sinda, ligtas nang nakapuli, duman sa Mubo, Masbate. Mientras tanto, dakulang pagpapasalamat man kan mga paradakop kan sira sa Barangay Sugod, Tiwi Albay, sa Kagurangnan, makalihis na suminampa sa saindang piglatag na hikot sa tahaw man kan karagatan an maabot sa 2 toniladang darakula na mga yellowfin. Gamit ang saindang palakaya, matrayumpong naigilid ang kadakol-dakol na labas na tambakol na intirong kinaribungbungan kan mga residente sa sinambitan ng barangay. Dawa na gani makusog pa an paros o duros, daraman kan amihan na mas urog pang nagpapahiro kan mga alon na nagiging rason sa atrasadong makalatag nin hikot, dahil ini naging rason para sinda dai makadakop. Natawanan man nin na mauun-un para man sa saindang pangudtuhan ang nagkakapirang mga residentes na nagtarabang-tabang sa pagpasan kan darakulang sira na tangani sa ng marikas na maideliver sa manlain-lain na merkado sa Tiwi Albay, syudad kan Tabaco, asinman sa syudad kan Lima-Gaspi. Mientras tanto, saro man na concerned citizen ang nagpaabot ni na pagkahalik sa nahulog na trike service vehicle sa halangkaw na porsyon kana Sitio Bless, Barangay San Antonio, Santa Magdalena, Sorsogon. Sa pakikipagtabangan kan PNP, MDRRMO, asinman sa namamanwaan kan sinambitan ng barangay, nagsagibo sinda nin bayanihan tanganing maihawas ang sinambitan ng bihikulo. Tanganing ini dai dagos na mahulog sa creek na parte ginibuan na estratehiya para sa asinman kusog
sa paghila gamit ang lubid na panggakod tanganing mabutong paduman sa konkretong parte sa lugar. Mantang pasasalamat asin man pag-umaw an ipinaabot sa may sadiri kan sinambitan ng lulunadan. Ultimong detalyes kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Pigre-reklamo kan nagkakaperang residente sa Banuan kan Bagamanok, Catanduanes, an ayudang may tatak na DSWD nin huli sa pig-aamag na an bagas. Arog man kay ni an naresibi kan nagkakaperang residente sa Banuan kan Karamuran asin iba pang banwaan sa Catanduanes. Posibleng nahaloy subot sa stock kon kaya haros pinag-aamag na ang nagkakapira sa mga kahon na naipanao. Detalyes naman kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Temporaryomenteng pinagsarado kan Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance an registration para man sa libreng swab test sa syudad. Apwera subuot ini kan na pagsirit o pagdakol kan nariresibi na request para man sa pre-swab testing. Pigpo nan na isarado ang registration alas 9 nin Miyerkules na banggi hasta alas 9 kasubanggi. Pagrumdum kan Quezon City LGU da itugutan ang mga walk-in para mandigdi. Sa huring datos kan Quezon City ESU hasta Enero 5 nasa 5,607 ang bilang kan aktibong kaso kan COVID-19 sa syudad. Mantang padagos pa man na ipinagpapagirumdom kan lokal na gobyerno sa publiko na ugalion sunodon ang health protocols na pagsusulot kan face mask asin man social distancing tanganing makalikay sa urolakitan kan virus. Pig-insistir ni Mayor Belmonte sa gabos na symptomatic person na tulos man na mag-isolate tanganing mabawasan ang huma kan marikas na ulakitan kan virus. Mientras tantong naghagad manin na sorry si Mayor Belmonte sa mga taga-syudad ninhuli sa paghaloy kan pag-i-examine sa symptomatic patient asin man sa close contact ninhuli man sa naglalangkaw na demand. Mientras tanto, pig-kumpirmar kan kampo kan saro pang presidential aspirant na na-expose siya sa nagkakapirang COVID-19 positive patient rason para siya magkulong sarong bilang paglilikay. Inian kasimbagan ni Vic Rodriguez tagapagtaram kan presidential aspirant na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na rason man kung no dai nakaduman an huri sa preliminary conference kan COMELEC First Division sa tulong inaatubang na disqualification cases para man sa 2022 national election. Kasuba gusto na kan magpresentar nin medical certificate hali man sa sarong doktor ang kampo ni Marcos mientras na pinagdadangog ang disqualification cases na isinunad kan mga grupo Ninda Bonifacio Ilagan asin Akbayan Party List asin sinabing day siya makakaduman nin huli sa pagbabaga o pamamaga kan halanuhan asin man kalentora na may 37.8 centigrade. Pig-rekomendar na sa iya ang pag-inom nin paracetamol asin iba pa. Pig-question gonyan si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon kung no tadai makapagpahiling man sana si Marcos sa paagikan sarong video. Ang rason kan abogado ni Marcos baka makaulakit nin COVID-19 as hindi pwedeng matransmit ang virus gamit ang video. Magigirumduman na dati naman na pinagtamaan kan COVID-19 ang aki kan diktador na si Ferdinand
Marcos Sr. kan taon 2020. Disyembre 21 sana kan tuyawon kan Department of Health and overcrowding sa pinagkondusir na political event ni Marcos, asin kan sa iyang vice presidential running mate na si Davao City Mayor Sara Duterte sa Nueva Ecija, kung sain mahihiling na nagtanggal siya nin face mask. Ngunyan na pagkaaga sa naman kan kumpirmaron kan saropang presidential aspirant na si Senador Panpilo Ping Lacson na nagpositibo siya sa COVID-19. Sa uring listahan kan DOH kanakaaging Webes, abuton na sa 2.88 milyon ana naulakitan kan COVID-19 sa Pilipinas. Ang pinakahalangkaw poon na pizza 27 kan Setyembre, sa bilang na ini gadan na ang 56,561. Maray na hapon na sana ki Madam Joliet Saliente Giorgio. Nakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang studio. Si Engineer Abilindon Toralio, si Aldrin Orlanda, ang satuyang Information Officer, si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina. Yao na tulos, yao na ang masunod sa sakuya, si Kagawad Elma de Lima-Gaspi. Yaon man si Sprite, si Joanner de Villa, si Rigman si Jimmy Guanzon, duman